warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ahabbah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Pertama-tama, mari sama-sama geutanyoe panjatkan puji dan syukur keuhadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah pada malam yang berbahagia nyoe ka neubri taufik dan hidayah kepada geutanyoe bersama, sehingga mantong sehat badan dan pikiran, mantong sanggup talaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus bak malam yang berbahagia nyoe, geutanyoe sama-sama bergembira dalam menyambut, memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat dan salam sama-sama geutanyoe lakée bak Allah, semoga disampaikan kepada junjungan geutanyoe Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada al dan sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in dan para ulama yang muktabar. Penghormatan dan takzim pertama-tama kepada Al-Mukarram, gurée geutanyoe bersama, Abon di Buni, Teungku Haji Abu Bakar bin Usman bin Teungku Haji Usman. Alhamdulillah, kana sajan geutanyoe neuteurimong undangan geutanyoe, bernostalgia ngon geutanyoe 2015, Abon neubuka Raja Seulaweuet di Masjid Zadul Ma'ad, kebanggaan, masjid kebanggaan geutanyoe masyarakat Peureulak. Dan insya Allah han trok 7 thon Allah neugeurak langkah, neutakdir Abon keumbali neujak saweue geutanyoe dalam acara yang sama memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak malam yang berbahagia nyoe, Abon ka hadir untuk geubi naseuhat, geutuntun geutanyoe. Sigohlom Isya dan setelah Isya akan kembali pimpin Raja Salawat untuk tabeursalawat kepada junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga penghormatan dan takzim kepada gurée geutanyoe dari Matang Kuli cit, rombongan Abon, dan kepada gurée-gurée bandum yang na di tempat yang berbahagia nyoe, hana lôn sebutkan lé satu persatu. Kepada Bapak Geuchik yang na lam peuet boh desa di Keumasjidan Peureulak, kepada banmandum panitia remaja masjid, pengurus masjid dan umi-umi, hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Bék treb lé, langsung jinoe talakée Abon untuk menyampaikan tausiah kepada geutanyoe banmandum, semoga bermanfaat dan jeuet keu iéleumé geutanyoe untuk geutanyoe woe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kepada Abon, kamoe persilahkan. Langsung. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Seluruh para alim ulama, walid, walidi, abati, abah, apapun panggilan kemuliaannya yang sangat kita muliakan. Unsur muspika sebagai umara di kecamatan kita yang saya hormati, Abu Imam Masjid, BKM, seluruh pengurus panitianya, hadirin hadirat yang sudah hadir pada acara silaturahmi kita dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahimakumullah. Walid menyampaikan bahwa di tahun 2015, alhamdulillah, kita bertemu di masjid kebanggaan umat Islam yang ada di Peureulak ini, dan kita memulai razia salawat. Ibu bapak sekalian yang saya hormati, pertama, ulôn tuan mohon maaf karena acara-acara geucok siaran langsung lôn coba dengan bahasa Indonesia bacut. Bila tak sesuai enteuk geuedit kembali. Meunan sang. Mana bèk malèe Peureulak enteuk u luwa. Ya, insya Allah. Salah satu ayat yang Walid baca barusan di pembuka acara beliau, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Bapak Ibu, ada satu perintah yang sangat mahal harganya. Bukan berarti melebihi daripada perintah wajib, bukan. Ada satu perintah yang tidak mempunyai syaratnya, tapi di saat kita mengerjakannya, baik dengan keyakinan, kurang yakin, pakai wudu, tidak pakai, tetap diterima. Apa itu? Salawat. Seandai kita mengerjakan salat tanpa wudu, tak diterima. Tapi kita mengerjakan salawat, tetap balasannya seperti yang Allah janjikan. Ada satu amalan yang Allah beri kado khusus yang tidak kita perdapatkan kado tersebut pada bukan salawat. Na papan tuléh siat? Neubi siat papan tuléh. Sebentar saja. Papan tuléh siat. Neubi siat. Lôn geubi watèe malam nyoe 'oh azan Isya, siteungoh jeuem sagai. Meunyo jeuet beulagèe teuplueng. Poh 8. Hana deh lé azan Isya. Oh. Supaya lebih yakin. Ya. Abu-abu lôn tuan nyang duek sagoe nyan tarese bacut mantong, siat mantong. Jadi, lheueh takalon dit na balasan leubeh yakin, bahkan kita sama-sama memaklumi Kabupaten Aceh Timur sudah menggema Raja Salawat, insya Allah. Ya. Apa sabda Rasulullah untuk kado yang Allah kasih, beliau kasih kirim untuk kita? Kita berbicara malam ini hanya satu judul, Mendekatlah dengan Baginda. Itu judul kita. Saya, Walid tidak mengundang saya dalam bagian pengajian malam ini, karena dalam rencana yang hadir ke sini pada ulang tahun Tastafi yang kedua adalah guru saya langsung dan guru kita, yaitu Ayah di Cut Rhueng. Beliau kurang sehat. Walid mengundang saya untuk kembali bersalawat. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seandai dunia beserta isinya, entah saya salah tulis, entah spidol tak ada. Mungkin di tahun 2015 yang dulu ini. Udah, bila malam ini kita agak telat solat Isya, boleh? Alhamdulillah. Panitia. Alhamdulillah. Coba. Kata Rasulullah, seandai dunia ini berikut hiasan dan apapun dalam milik dunia, kita tempatkan dalam satu timbangan. Sementara di timbangan salah satu lagi kita bersalawat satu kali saja. Sungguh timbangan inilah yang lebih berat, tak ada harga ini. Mahal sekali rupanya salawat. Kita bersalawat satu kali, Allah akan membalas kepada kita malam ini salam Allah kepada yang ikut salawat. Berapa kado dari Allah? 10. Kado dari Rasulullah satu kali juga 10. Kado dari malaikat satu kali 70. Sekali kita Allahumma malam ini, kita mendapat balasan dari yang serba maha, dari yang hebat Rasulullah, dari malaikat, semuanya 90. Betul? Itu satu kali. Kita akan bersalawat malam ini 150 kali. Sama dengan berapa? HP, HP. HP, HP. HP cepat. Berapa, berapa? Berapa? Bagah. Berapa? 02 kali. Alhamdulillah. 13.500. Ini per orang loh. Berapa yang hadir malam ini? 800 kali. Berapa? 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 Hah? Ya, dah. Insya Allah, kalau semua kita yang hadir membaca semua Allahumma yang ada dalam buku salawat di tangan kita masing-masing, dalam masjid ini akan terkirim kiriman kado Allah, kado Rasulullah, kado malaikat kepada kita 10.800.000. Kita mau hadiahkan ke mana? Kepada seluruh arwah dalam desa ini atau kepada seluruh arwah dalam kecamatan kita? Ke mana? Hanjeuet seungab ngon ulôn tuan. Hanjeuet seungab. Lôn ulang keulai. Lôn ulang keulai. Mak, ayah, buet nyang tapeubuet malam nyoe buet luar biasa karena berhubungan dengan makhluk yang luar biasa. Geutanyoe memang ureuëng biasa, tapi pekerjaan yang kita kerjakan malam ini pekerjaan yang luar biasa. Kenapa? Karena berhubungan dengan makhluk yang luar biasa, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka nilainya juga luar biasa. Kan ata biasa tacok. Di na tateumé, sekali bersalawat kita ambil per orang 13.500 pahala. Nyoe 13.500 sidroe-droe aslinya ke kita, fotokopi bisa dikirim ke mana? Malam ulang tahun almarhum Abon di Samalanga, ulôn tuan pimpin salawat daring semua. Kami sepakat kirim pahala salawat kepada almarhum Abon. Malam nyoe, geutanyoe nyang ka teuduek lam masjid, lam rumoh Allah nyoe sepakat. Yang pertama, kirim ke keluarga masing-masing dua ureuëng syik teuh. Yang kedua, kita kirim kepada muslimin muslimat nyang na lam desa nyoe atau lam kecamatan nyoe. Le that-that bék susah nyoe. Hana peue susah. Peureulak untuk Aceh. Bapak Ibu sekalian, berapa nilai? Biasa kita dengar, karena ini berhubungan dengan Rasulullah. Salah satu ulama kasyaf, maaf saya pegang dengan tangan kiri. Artinya ulama yang bisa nampak pada penglihatannya di luar penglihatan orang biasa. Waktu mereka melihat satu makanan seperti ini, mereka bisa melihat dari dalam ini keluar benang cahaya. Ke mana? Langsung ke Madinah, tempat tidurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat, satu suap kita makan tadi sore. Satu potong roti kita makan kapan pun, sarapan kita pagi. Semua punya benang cahaya yang langsung berhubungan dengan baginda kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pantaskah kita tak bersolawat? Sangat-sangat tak pantas. Pantaskah kita jauh dari beliau? Sangat-sangat tak pantas. Saya ulangi lagi. Di masa Nabiullah Daud alaihissalam, saat beliau membaca kitab Zabur, fara'a dudatan hamra, beliau melihat seekor ulat fit turab sedang berjalan di tanah. Biasa geutanyoe takalon ulat peue bati-bati. Di saat Nabi Allah Daud melihat meubati-bati ulat, fa antaqaha Allah, Allah neupeututoe ulat nyang ka laén Nabi Daud. Itanyong lé ulat bak Nabi Daud, "Ya Rasulullah, Droeneuh hireuen neukalon lôn, reukan-reukan lôn hinoe donya meubati-bati, na hireuen neuh. Innallaha alhamani fin nahar al-aqwal. Lôn dan reukan-reukan lôn ulat nyang na di bumoe, geuilham di Allah Taala pada siang hari, kamoe meuzikir keu Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, alfa marrah, 1000 kali. Mana ada kita di Peureulak, bahkan di Paya Bakong saya sendiri, tak ada. Mana berani tunjuk tangan malam ini? Yang ada salawat, yang ada tasbih 1000 kali. Seperti ulat masa Nabiullah Daud, "Wa alhamani fil lail." Dan Allah mengilham kepadaku waktu malam. Saya waktu malam, wahai Daud, bersalawat kepada Nabi 1000 kali. Ini ulat. Waktu malam bersalawat kepada Rasulullah kita, sementara mereka masih masa Nabiullah Daud, Rasulullah belum lahir, tapi mereka waktu malam sudah bersalawat kepada Nabi 1000 kali. Sehingga ulat nyoe tanyong bak Nabiullah Daud, "Ya Rasulullah, peue na wirid bak droen nyang jeuet neujok tarekat keu ulôn tuan?" Soe kheun? Ulat. Jamaah ulôn tuan nyang na di Idi, malam nyoe na hadir lôn kalon padum goe. Lôn peuwajéb jak bloe ata nyoe. Meu'ah abu-abu nyang kira-kira peurjalanan karab rab troh bak Allah Taala. Inna lillah wa inna ilaihi, beurangkat dari Allah, woe pasti troh. Nyang keuneuk-keuneuk troh bak adat. Singoh beungoh eunteuk pih jeuet, teubiet u keudè keunan jak mita bloe 15 ribèe ya sagai. Keupeue? Sakaratul maut, semoga Rasulullah bisa membimbing kita hadir ke rumah kita. Ulat saja mereka mencari syafaat Rasulullah, apalagi kita. Dengan bekal apa kita bisa pulang ke sana kalau kita tidak mendekat? Tak bisa. Hana cara. Mana contoh pahala yang akan kita kirim malam ini? Hasan Al-Basri kedatangan tamu seorang ibu-ibu. Beliau melapor, "Ya Syekh, putri saya, anak gadis saya 1 bulan yang lalu meninggal. Saya pingin bisa melihat dia walau dalam mimpi. Ajarkan kepada saya satu doa supaya saya bisa melihat anak gadis." 1 minggu dia beramal, Allah nampakkan. Watèe neukalon aneuk gadis, rupanya ka lagèe batu bara. Ka dipalét lé uleue sibuleuen, ka bungkôk. Klik mak, singoh beungoh jak bak Syekh Hasan Basri, "Syekh, neumeudoa keu aneuk ulôn. Aneuk ulôn teungoh that parah dalam neuraka, teungoh dipalét lé uleue-uleue besar." Gèt. Semoga Allah mengampuninya. 1 minggu kemudian, anak gadis geumeulumpoe lé Hasan Basri dalam keadaan pakaian yang serba hebat dalam syurga, sementara minggu yang lalu dia di neraka. Itanyong lé aneuk gadis bak Syekh Hasan Basri, "Ama ta'rifuni, Syekh? Engkau enggak kenal aku ini?" "Enggak. Aku ini si gadis anak seorang ibu yang datang pada Syekh hari itu." "Hai, tapi cerita bundamu kemarin kamu sedang dalam neraka. Itu kemarin." Meunoe ijak teungku sidroe bak bom kamoe. Wa kunna khamsami'ah, kamoe nyoe 500 droe bak perkuburan. Idong sidroe ureueng dibaca seulaweuet sigoe tok. Sigoe tok baca seulaweuet. Ilakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Rabbi, neupeutroh seulaweuet keu ureueng nyoe bak 500." Kamoe 500 aman, hana lé keunong azeueb, langsong geupeuamphon lé Allah Taala gara-gara satu kali salawat. Maka lôn sepakat malam nyoe, 10.800.000 takirém keu ureuëng. Dan yakinlah, mereka terampuni gara-gara syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soe inoe? Ibunda kita, ayahanda kita, paman kita, nenek kita. Siôn teuk, sikrek teuk, ka beutôi. Ka. Kah. Lôn yakin, kita semua sudah hadir. Meunyoe sidroe taneuk baca hai, beutahasilkan pahala 10 juta, tak bisa. Pakon? Meusigoe troh mantong ureuëng ilakée, jeuet takheun sikhan. Ureuëng tanyoe dari baca salawat ilakée, jeuet sikhan tabaca. Dengan Rasulullah tak boleh. Tak boleh. Sebatat apapun manusia, kalau hadir melalui Rasulullah, kiranya Allah bisa membuat jalan untuk mengampuni kita. Mana contoh? Kita ambil contoh satu lagi. Kisah nyata di Madinah. Maaf sedikit, Bapak Ibu yang biasa pigi umrah. Kalau bisa pigi umrah malam 12 Rabiul Awal, bawa kitab salawat ini, salawatnya di Madinah. Kalau bisa, dengan travel manapun. Ambil, ajak rekan-rekan di travel, bawa kita pigi ke Madinah, khusus pada malam 12 Rabiul Awal, kita hadir di Madinah, baca salawat di hotel, tapi hotelnya yang lebih dekat dengan makam. Bangun jam 3 malam, baca salawat, seolah-olah kita menunggu detik-detik lahirnya baginda. Alangkah bahagia. Bék tacok watée tajak umrah watée laén. Peusit beurangkat 3 hari sebelum 12 Rabiul Awal, kita turun ke Madinah, malam 12, ajak mé gurée sidroe nyang jeuet pimpin buku salawat, beudôh poh 2 malam, cerita bah Nabi, meuseulaweuet poh 3, iteungoh 5 ka abéh, baru pigi masjid. Besok, sedekah, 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 sedikit-sedikit, beli nasi, nasi mandi di sana, kenduri maulud jam 2 siang pada hari 12 Rabiul Awal. Kalau bisa. Kalau bisa. Kenapa? Allah buka syafaat melalui Rasulullah. Karena gedung, gudang, syafaatul uzma, kantor yang dibuka di padang mahsyar, yaitu bantuan yang cukup besar, hanya kantor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang kita kirim, yaitu proposal demi proposal. Ibu bapak sekalian, ada satu amalan yang sering saya sampaikan dalam beberapa bulan ini. Dalam bulan ini, ibu bapak yang ada lihat video saya, saya ngajar di Pantai Labu. Ada yang berhubungan dengan orang tua kita yang sudah meninggal, tapi ada Rasulullah di sana. Sehingga ada komen salah satu dalam video itu, "Abon salah surah." Nggak apa-apa. Malam ini coba kita buka. Semoga jangan salah surah. Semoga. Kalaupun saya salah surah nanti, ini ada guru-guru. Nampung kan? Lôn na lôn seumeubeuet panton. Jadi na ipeugah lagée nyoe. Na ikomen, hana lôn komen. Lôn terima kasih. Ka ikomen bahwa droen ustaz salah surah. Coba kita lihat sebentar. Kini kalau na salah surah lôn, meunyoe salah bék neuikot. Beuh? Ah, nah. Insya Allah. Nyoe kon penghapus. Ya, tabeuet siat berhubungan ngon Nabi cit. Beugét-gét, teukeudi eunteuk leupah daripada poh 8 neupeuizin lôn tuan. Skedul acara yang diberikan di Walid keu ulôn tuan sesudah maghrib, sedikit pelajaran tentang salawat, salat Isya, Sesudah nyan salawat, habis salawat makan kenduri. Saya sudah makan. Jadi enteuk ka pajoh bu ureueng chik lôn tuan dak woe. Mai pakat lom, enteuk ka seumayang Isya sigoe mai pakat lom. Habéh nyoe taseulaweuet aju, teuk meujeuet-jeuet cit. Ya, hana jeuet ateueh seumayang ilée. Ka. Cuba tadeungoe bacut. Geutanyoe nyoe pada akhirnya akan sampai di satu tempat yang harus kita masuk ke bawah. Seandai perjalanan geutanyoe mandum, nyan, bak ujong mesti treun. Mesti. Hana cara, hana. Di saat sudah sampai, sudah habis beras yang ditentukan, sudah habis minuman yang ditentukan, sudah habis udara, sudah habis jatah, tetap payah treun. Habéh treun baru ék lom kita mendarat di padang mahsyar. Kah. Ada satu pesan yang sangat mahal, yang malam nyoe lôn pike bah tapeuleueh bacut, kadang bisa tapersiapkan sedini mungkin melalui guru-guru kita, majelis taklim, apapun namanya. Baik yang geutanyoe ulang tahun malam ini Tastafi, atau barokon yang ikut Sirul Mubtadin, walau buku malam nyoe bak jaroe Asy-Syifa. Tahu kan? Kombinasi mandum mulai. Ya, Tastafi di sini, Sirul Mubtadin di sini, Asy-Syifa di sini. Apa pesan? Pertama, Abu, Mak, pada suatu hari Fatimah, di saat beliau keuneuk wafeuet, awsat Aliya, beliau berwasiat kepada suaminya Sayyidina Ali. Cit deungoe mi, kadang jeuet neupeusan keu rumoh teuh, atau tanyoe jeuet neupeusan keu ananda teuh. Kalau belum ada anak di pesantren, ka jeuet tajak jok. Peue geupeusan, "Ali, iza mittu, bila meuninggai ulôn tuan, bila saya meninggal, anta ghasli, engkaulah yang memandikan aku." Mi, jeuet peusan bak suami, bila lôn meuninggai, buroh droen plè ie. Tanyoe abu jeuet peusan bak aneuk, "Neuk, bila meuninggai ayah, buroh droe plè ie." Han jeuet i, lam limong jak jok u dayah sidroe. Bèk i luwa mandum. Troh dayah peurunoe, peugah bak gurèe, "Nyoe aneuk lôn neudidik Quran, lheueh nyan neupeurunoe cara seumanoe manyèt, watèe meuninggai lôn singoh jih seumanoe." Ka, ini pesan Fatimah. Sesudahnya Ali neupeugafan lôn, "Wa shalli alayya," neuseumayang ateueh lôn. "Wa anzilni qabri," neupeutamong lôn lam kubu, bak soe geuyue, bak suami. Soe yue? Aneuk boh até baginda, tapi dik noe geuyue, walau tayakin beliau nyoe langsung lam syurga. "Wa alhidni," neupeutamong lôn lam liang lahat. Lheueh nyan Ali, lheueh neutôb lôn ngon tanoh, bèk neuwoe ilèe. Nyoe cicok ileumèe nyoe bacut. Seandai lôn salah surah eunteuk, jeuet tapeuteupat hana peue. Ka. Lheueh neupeutamong lôn u dalam, lheueh neupeusaré, neupeurata kubu, bèk neuwoe ilèe. Peue cit, "Wajlis inda ra'si," neuduek bak ulèe lôn. Umi, peusan meunyoe na aneuk i dayah, peusan bak suami. Suami hana pat peugah, peugah bak syedara nyang na i dayah. Hana pat cit peugah bak gurèe, bak gurèe nyang neubuet majlis taklim. "Wajlis inda ra'si," neuduek bak ulèe lôn. "Qibalata wajhi," dikeue muka lôn neuduek keu u timu. Peubuet geuyue duek. Watèe ka abéh diwoe ureueng, "Fa aksir," Ali, neupeulé neuduek bak kubu lôn, "min tilawatil Qur'an." Kalon geuyue jaga kubu. Soe yue jaga kubu? Fatimah. Bak soe yue jaga? Bak Saidina Ali. Kamoe? Ha. Jadi, sama dengan mi dan ayah. Meunyoe na péng, yue jaga kubu bak ureueng laén. Hana péng, yue jaga kubu bak suami. Hana hasé nyan, yue jaga kubu bak aneuk. Nyoe ata geupeusan lé Fatimah. Pakon? Nyan. Nyoe lôn pakat beuet bacut. Seandai nyoe punya jeuet keu ileumèe, umi cok, abu cok, dan gurèe-gurèe cok, bacut lôn keubah. Nyoe teungoh, lam buleuen nyoe teungoh lôn peugöt pengajian nyoe. Geupeugah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La ya'ti 'alal mayyiti sa'ah." Yang paling berat kepada mayat ada satu waktu, asyad, yang lebih bersangatan min awwali lailah, malam pertama di alam barzakh. Beuklam taéh ngon suami istri, beuklam na aneuk, beuklam na listrik, beuklam na kaso, beuklam na AC. Malam pertama di sana, semua itu tak ada. Kah. Peue peugah Nabi? Peue peugah Nabi? "Farhamu mautakum." Soe-soe nyang meuninggai, sayangilah mereka. Bak soe geusayang? Ureueng inong meuninggai, geusayang bak tanyoe. Geusayang bak aneuk, geusayang bak cucoe, geusayang bak apa. Ngon peue tasayang? Nyoe insya Allah, kalau hana setuju ilmu ini, tak apa-apa. Tapi nyoe ilmu lam kitab. Ngon peue tasayang? Sepertama, bis sadaqati. Peue makna, Abu? Daerah ulôn tuan hidih ka lôn peugöt adat lawét nyoe. Malam pertama watèe geutamong ureueng gampông geujak meudoa, lôn yue atueng awak dayah meusiploh droe. Keupeue? Lôn yue beuet Yasin khusus. Yasin biasa atau Yasin fadilat atau khatam Al-Quran meutujoh droe. Lheueh bi khauri, bi sadaqah. Nyoe peurintah Nabi. Pakon yue bi sadaqah? Nyak teutolak bala. Seandai jatah ateueh keunong bala meutulak. Hai, fa illam tajidu, meunyo gata hana tapeudapat sadaqah. Hai, nyang peurtama hana péng ureueng gasien. Na cara keudua, cit tadeungoe kadang jeuet ileumèe. Dan ileumèe nyoe neutanyong eunteuk nyang pimpin pengajian, pimpin majlis taklim, neuolah keumbali ata ulôn tuan puléh. Tanyong bak gurèe-gurèe eunteuk nyang ka hadir malam nyoe. Bèk neudeungoe sikrek-krek, sehingga sabe keudroe-droe tahampah eunteuk. Meunan. Ka. Bila gata hana péng karena ureueng gasien, atau gata na péng tapi beu-o teuh, ya, geuyue salat dua rakaat. Pajan nyoe? Nyoe malam phôn. Malam phôn lheueh taseumiyueb ureueng syik teuh, malam phôn di tanyoe rumoh geuyue seumayang dua rakaat lheueh maghrib. Sengaja lôn seumayang dua rakaat sunat karena Allah Taala. Bacaannya, rakaat pertama tabaca lheueh Fatihah, "Qul huwallahu ahad." Padum goe? Dua goe. Rakaat kedua, lheueh Fatihah geuyue baca "Alhakumut takatsur." Padum goe? 10 goe. Sesudah ini baca salawat. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Beuna Nabi. Tak boleh amalan tak ada Nabi. Pakon? Anta babullah. Engkau Muhammad merupakan pintu gerbang besar Allah. Watèe neujak bak Allah, meunyo hana tajak rot pintu Nabi, hanjeuet. Ayyu mri'in atahu min ghairik. Mana pun manusia nyang neujak bak Allah kon rot pintu droen, hai Muhammad, la yadkhulu, han troh bak Tuhan. Tabenci keu seulaweuet, tabenci keu Saidina. Hanjeuet tabenci Saidina. Pak Camat tahôi Pak Camat, pakon beungèh? Abi tahôi Abi. Kita manusia biasa saja dipanggil panggilan khusus. Pak Geuchik tahôi Pak Geuchik. Saidina, peue makna Saidina? Teumpat lueng makhluk, watèe meularat lueng bak Nabi. Nyan, pakriban beungèh teuh? Memang bak gobnyan taplueng singoh. Hanjeuet beungèh-beungèh keu Saidina. Seulaweuet tanyoe tamah lom, wa maulana. Moh, keu Pak Geuchik, beu-o takheun Pak Geuchik. Nyang ka gura. Nabi peue makna Saidina? Allazi yafza'u ilaihil khalaiq. Mandum keunan plueng bak Nabi singoh. Ureueng laén han ibantu. Itulah makna penghulu. Kita mengakui penghulu sebagai penghulu kan nggak salah. Kenapa kita membenci? Memang beliau penghulu. Bèk teupikir bak tanyoe bahan baku Rasulullah sama ngon tanyoe, hanjeuet pikir. Bahan baku Rasulullah nur, sehingga beliau bisa masuk api, tak terbakar. Bahan kita, bahan baku kita tanah. Jadi, bayang-bayang, bahan baku Rasulullah karena nur, meusiploh uroe hana geupajoh bu, hana peue-peue. Beliau ada hana geuboh wangian, hana peue-peue. Itanyoe mé hana taboh lhèe uroe hana tamanoe, sangat peue-peue. Ya kan? Karena bahan baku kita yang beda. Bahan baku rineng lain lagi. Apa? Dari daging dan darah. Karena diambil dari sini. Jadi bahan baku kamoe ngon droen mi beda. Sehingga lam kitab di kamoe, aneuk miet agam di bawah 2 tahun nyang hana ipajoh makanan, susu tok, watèe itong ié, jeuet ka deuh tapeutho, beureutik pakon, bahan baku kamoe tanoh. Nyan putra. Iyup piôh. Kan? Ya. Tapi kan jeuet teulat. Teulat nyang mana nyoe, beuh? Lôn tuan geuundang keunoe 6 thon 3. Jadi hana peue adak tapeugah haba. I Walid 6 thon 3 geuundang lôn tuan. Nyang brat rindu. Laén hana alasan pih. Ka beuna? Hana peue-peue. Tabeuet siat. Siat hana peue-peue, insya Allah. Ka, lôn ulang keulai, bahan baku beda. Rasulullah bak siuroe watèe tamong rumoh Saidina Ali, rumoh Fatimah, Hasan Husein, Fatimah teungoh neumoe. Geutanyong lé Nabi, "Pakon tamoe?" "Ayah, munzu salasati ayyam, kamoe lhèe uroe hana pajoh sapeue." "Hai, ayah gata 4 uroe." 4 uroe ka hana pajoh. Na masalah Nabi? Hana. Jadi bèk sagai-sagai meupike tanyoe jamaah nyoe, tanyoe saban ngon Nabi. Sehingga peugah nyang kon-kon ju keu Nabi. Dan meunyoe jamaah nyoe lôn sah baru. Jamaah lôn di Matangkuli dari Idi keudeh lôn peuhareuem jak eu pendakwah nyang peugah khem keu Nabi. Dah peugah, ayah Nabi meucewek. Nyan ayah tanyoe. Bèk nyan. Jangan sekali-sekali tersakiti hati baginda. Hana meuhop plueng luwa uroe teuk. Bèk nyan, ka reutak tanyoe nyan. Hai tapeugah göt, iem. Hana meuhot aneuk kong. Keluarga Nabi orang terpilih, orang suci. Hanjeuet tapeugah Nabi nyoe ya eu baroe jih na Fatimah, hideh sidroe meucewek dua, Allah Rabbi, na'udzubillah. Hai peugah göt, iem, seungab. Neupeugah-peugah nyang göt-göt keu baginda. Gobnyan kon bahan baku lagèe geutanyoe. Tanyoe geupeujok bak gobnyan. Nyoe keu basa Aceh lôn peugah. Tanyoe geupeujok bak Rasulullah. Ha, bagai mursyid, irsyad, beri petunjuk kepada mereka. Sehingga geupeugah lé Allah Taala, perantaraan Allah Taala ngon geutanyoe kon lagèe geutanyoe. Meunyoe geupeugah lagèe geutanyoe, hanjeuet teumbus watèe. Nyang jeuet teumbus u yup. Maka geupeugah Rasulullah, bahan bakunya beda. Yang bisa ke atas, bisa ke bawah. Nyan na soe peutunyok tanyoe nyoe. Sehingga geupeujoklah, geupeuikat bina cahaya geutanyoe. Bajèe nyang kita pakai, makanan yang kita makan, kendaraan yang geutanyoe ék, hom sangkot, mandum trafonya di Madinah. Hideh mandum. Hana jeuet kureueng, hideh, keudeh mandum. Makin banyak kita bersolawat, makin bersinar, yaitu tali atau wire cahaya yang bersangkut tubuh kita dengan baginda. Ka, taulang maksud. Watèe ka lagèe nyan Rasulullah neuteubiet u luwa Madinah karena Hasan ngon Husin hana makanan. Neuduek siat teuk mi, duek siat teuk. Lôn karat ata nyoe. Kiban lôn peugah poh 8.15 lôn piôh. Trok keudeh u luwa meulimpok lah awak Yahudi teungoh jitarék-tarék ié mon untuk dipeurabe binatang. Nyoe di noe Rasulullah geupeulumah droe, tapi beliau hana peureulèe. Ata nyoe, geupeugah droe sifeuet kemanusiaan, sifeuet nyang harus bak Rasul, sifeuet a'rad basyariah. Nyoe contoh geupeugah. Trok keudeh geutawarkan, "Hai hamba Allah, lôn keureuja bak gata." Si beliau nyoe hana ituri nyoe Nabi. "Boleh, berapa ongkos?" "Saboh timah, salas tamar." Lhèe aneuk-aneuk kurma. "Boleh, saya kerja." Geutarék Nabi. Ié saboh timah. Geulakèe ongkos. "Mana ongkos?" Ijok lhèe aneuk-aneuk kurma. Rasulullah neuduek. Bismillahirrahmanirrahim. Neupajoh lhèe aneuk-aneuk kurma. Ka neukeureuja lom lapan boh tima, 8 kali 3 24, paih neucong lheueh lapan tum rhot tima. Ini beda beliau. Watée rhot tima, karena Yahudi hana ituri Nabi, igusok jaroe dom ipeuduek bak muka Nabi. Sang meunyoe tanyoe ka abéh. Karena Nabi kon lagée tanyoe. Nyoe lôn peugah bék tapike Nabi lagée tanyoe. Lé tampa Nabi, Nabi tersenyum. Neungieng lam mon keudeh, ék ju tima keudroe watée. Cok pat takata. Ongkos lôn tuan 24. Jok. Wow, geupeuduek Hasan Husein geusuleueng tamur kurma. Ipike Yahudi, meunyoe ureuëng biasa pasti pakai reunong bak ceuet tima. Tapi nyoe hana pakai reunong, ureuëng luar biasa. Ék-ék keudroe, pasti Rasulullah. Icok parang, dong mita. Itak imat jaroe nyoe, rôh dara ya seutôt Nabi. Ada Ali, "Ali, mana Muhammad?" "Kamu Yahudi, untuk apa Muhammad?" "Ini. Lôn ka lôn tampa Muhammad ngon jaroe nyoe, jaroe nyoe ka lôn koh. Berarti jaroe nyoe cukup salah. Meulimpah lôn ngon Muhammad." Peugah Saidina Ali, "Ya Rasulullah, na tamu i luwa." "Siapa?" "Na ureuëng sidroe ka ikoh jaroe." Geutubir. Ilakée i'tizar, "Muhammad, lôn hana turi droen. Lôn pike droen nyang keureuja orang biasa, rupanya droen ulôn luar biasa. Lôn lakée meu'ah, jaroe lôn ka putôh. Meuhana droen peumeu'ah lôn ka abéh. Aslim, masuk Islam. Taslim, kamu selamat." Geucok jaroe Nabi, geupeukab. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi mengerjakan operasi, meukab kembali. Apa yang kita petik itu? Rasulullah nampak sagai bak geutanyoe sifeuet kemanusiaan, tapi beliau bék taseumike lagée geutanyoe, lakée meu'ah. Sehingga jeuet tapeugah marangkaban, nyoe Nabi lagée nyoe, han jeuet kheun nyoe, bék. Han ék tapike keu gét, iem. Han ék tameuseulaweuet, nyan han ék, han ék siribée goe siuroe abu nyang keuneuk-keuneuk wawa, lakée meu'ah mandum teuk. Bloe saboh baca seulaweuet tieb uroe siribée ya. Siribée goe, hai siribée goe han teumé meukat abon, karena siribée keuh nyang teumé meukat. Boh han teumé meukat, nyoe seulaweuet, pane han teumé meukat. Marangkapeue até tameukat. Ka abéh. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Puan habéh. Peue na tabaca raja seulaweuet siribée goe. Han jeuet peugah hai. Han jeuet peugah. Ya. Pajan berlaku. Jamaah lôn peuwajéb até. Keu hana geupubuet urusan droe. Malam nyoe lôn pertemuan ngon abu-abu. Geupeugah lé Walid, ulang tahun Tastafi. Ulôn tuan juga pengurus Tastafi di pusat. Mohon neupeubuet. Ka, taulang ata bak sot. Keunoe. Walaupun ka teulat, ngieng keunoe. Lheueh tabaca Qul Huwallahu Ahad dua goe. Lheueh tabaca Alhakumut Takasur 10 goe. Rakaat kedua. Assalamualaikum, assalamualaikum, baca seulaweuet. Minimal satu kali. Minimal. Maksimal tanpa batas. 10, 30, 50, 100. Ka. Peue droe geuyue Nabi, geuyue meulakée, "Ya Allah, ya Rabbi, neupeutroh pahala salat lôn dua rakaat, neupeutroh pahala Qulhu, neupeutroh pahala Alhakumut Takasur, neupeutroh pahala seulaweuet keupada si A bin si B nyang meuninggai meunoe, keupada si A binti si B, meunyoe keu mak dan keu ureueng inong." Soe peubuet? Deungon bagoe mi bacut teuk, soe peubuet? Nyang peurtama ipeubuet lé droe ateueh. Meuninggai ureueng inong peubuet suami. Meuninggai suami peubuet lé ureueng inong. Meuninggai aneuk peubuet lé ayah. Meuninggai ayah peubuet lé aneuk. Hana cit peubuet lé keuluwarga. Hana jeuet cit geupeubuet lé gurée-gurée. Nyoe gurée-gurée jok lumbôi HP bak jamaah, teuh jamaah nyang meuninggai, nyang geuanggab droe geuhanseb makanan i dalam, jok yue peubuet dua rakaat lheueh maghrib malam geuwoe phon. Peue janji Nabi? "Fayab'atsullah min sa'atih alfa malak." Lam detik nyan, lheueh tapeubuet dua rakaat, geukirém 1000 droe malaikat di Allah untuk jak peungon almarhum nyang geutanyoe doakan. Nyoe ka beuet, ata nyoe jeuet teumanyong. Karena ka beuet, walau secara langsung. Bèk tanyoe jakeuet. Hana beuet jakeuet. Ka, mana contoh jih peubuet igob, lôn peuhabéh ju. Sultan Abadi, geupeugah lam kitab Alam Barzakh. Beliau nyoe orang hebat, ingin berjasa pada mayat yang sudah berpulang. Igob pat nyang geudeungoe ureuëng meuninggai, "Sawaun kuntu a'rifu am la," boh na geuturi hana geuturi, lheueh mugreb nyoe na geudeungoe bak koran bahwa ureuëng meuninggai Sigli. Lheueh mugreb peubuet nyan. Allahu Akbar, sengaja sembahyang sunat bukan Allah Taala. Lheueh habéh geupeubuet, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," peutroh pahala bacaan lôn, seulaweuet lôn keupada si A bin si B nyang bak koran meunoe ureuëng Sigli. Ka, peue keujadian? Nyoe lam kitab. Bah siuroe meulimpok ngon Sultan Abadi. Dan meulimpok bah, "Assalamualaikum Sultan." "Waalaikumsalam." Mai droe. Duek lé na pulung peugah baroe. "Ra'aitul barihah barrawah." Lôn lumpoe ureuëng meuninggai Sigli. Terus? Nyoe ata kitab. Nyoe Sigli nyoe keu contoh mantong. Terus? Lôn tanyong bak ureuëng meuninggai nyan. "Wa sa'altu an halih," lôn tanyong gobnyan kiban keuadaan luwa nanggroe. Kon lam donya, keudeh lam kubur. Geujaweueb, "Wa hakamallah alayya bil iqab." Allah Taala ka geuputuskan huköm lôn keunong denda. Teutamong keudeh han sép amalan inoe. Lôn keunong siksa jatah. Terus, "Illa rak'ataini khallasani." Kecuali hadir dua rakaat yang bisa melepaskan aku dari siksa Allah. "Wa zakara ismaka." Dan mayat tersebut geuseubut nama droen, hai Sultan. Nan peubuet seumayang keu ureuëng Sigli? Na. Nyan kheueh gara-gara droen seumayang dua rakaat, ureuëng meuninggai baroesa leupah daripada apui neuraka. Abu cok iéleumé nyoe. Teukeudi salah surah lôn neutanyong keu laén deh. Meu'oh? Na meu'oh? Meu'oh. Oh, hana yakin, bék neubi peubuet. Jak sidroe ju. Ulôn tuan, idi keudeh, sampai Lhokseumawe, lôn jok nomor HP. Bina jamaah lôn nyang habéh umu, nyang hana soe peubuet, ulôn tuan tukang peubuet. Nyoe bak soe buet, nyang beuet bak Walid, bak Walid. Nyang beuet nyang pat, nyang pat. Nyang beuet bak Bati, bak Bati. Jok, kirém, nyang hana tem peubuet keudroe. Kadang geuteurimong lé Tuhan dua rakaat, terlepas daripada azab keluarga kita yang masuk. Oh, ilôn abon hana payah. Ka sép ata droe lôn. Ha, bék, hana payah sapeue pih. Na yah na muphom? Mi na muphom? Muphom. Pat yah na muphom? That mangat peureulak, mandum muphom. Ka, meunyoe nyoe ilôn peureulak ulée, dan ata nyoe hana saling su'udzan. Ka meunan? Nyan abon ka hana paih peumikiran. Nyang paih-paih mantong. Neucok nomor HP gurée bak neubeuet. Nyoe haba malam nyoe, soe meuninggai jamaah, mak jamaah, hanjeuet neupeubuet, neuyue peubuet bak gurée nyang seumeubeuet droeneuh. Neuyue. Peue neutuléh, ilôn nyang pat malam baroe, terus trang lôn peugah ditelepon dari Jambi. Soe na ureuëng peureulak nyang duek i Jambi? Ka meuploh thon, telepon lôn tuan. Abon, lôn tuan lôn buka pengajian droen ata i Panton. Terus, lôn peubuet keu mak lôn, keu bapak lôn, tapi hanjeuet, lôn peubuet. Geuklik, lôn peubuet. Neubi nan, lôn peubuet. Nyan meunan. Ka sép berarti ka seungab. Kampung. Pulang. Ditanya, ya. Ya. Nyoe ureuëng syiek, nyoe keu nyoe pertanyaan biasa. Ureuëng syiek tanyoe ka treb, paki. Daripada hana meurokon, meunyoe bak ulôn tuan, seumayang teuk lé Isya. Meunan. Hanjeuet lôn abon, an. Neu-SMS keu lôn. Pane na gabuek ngon abon. Ha. Nyang neujeuet bak Walid, bak Walid. Bak Abati, bak Abati. Ulôn ngon droen ka jeuet keu syedara lam padub thon nyoe. Dan ulôn tuan Aceh Timu sabe na malam lasa. SMS ulôn. Meunyoe lôn sehat, panyang umu, lôn bantu. Ka padub droe ka lôn bantu. Di Jambi, ureuëng peureulak ka lôn bantu, lôn bantu. Aneuk Teungku Haji geuh nyan, na nomor 4. Geupeugah droe ureueng peureulak. Nyoe pat nomor ulôn tuan. Neupeugah abon lôn ureueng peureulak. Meuninggai syedara ulôn tuan, hana lôn tu'oh seumayang. Neuseumayang siat, lôn seumayang. Hana payah seudeukah. Ka, nyang meuturi ngon walét, walét peubuet. Walét peubuet. Meuturi ngon gurée-gurée laén, neupeubuet siat. Ilôn paham lôn, yakin lôn. Man teukeudi na ureueng geupeugah, "Nyan hana beutôi." Ka keuh meunyo neupatéh ureueng hana beutôi, bék neupeubuet. Mana na kabuet? Keupeue jak peugah-peugah salah gob mahri? Kon kamoe, nyang patéh ata nyoe tapeubuet. Ngon seumayang dua rakaat, pakon salah teuma hari? Oh, kada igat nyan ka seunang geuh idéh. Hai meunabi tameulakée Allahumma shalli ala, meureutak tanyoe teuh. Meu Fatimah geupeusan bak Saidina Ali geuyue beuet Quran, tanyoe teuh. Empat kan? Jih Fatimah ka geupeugah yue beuet Quran, watée meuninggai mak Nabi Isa, Maryam, watée geujak Nabi Isa bak kubu kareuna lheueh meuninggai, keuhai mak geuh, "Ya Ummah, mak, aturidi an tarji'i ila dunya, na heuet neuwoe lom u donya, mak?" Iyalah. Sabab bak lam hadis mandum heuet woe keunoe. Geutanyong Nabi Isa bak mak, "Mak, na heuet neuwoe lom u donya?" "Na'am, nak, heuet lôn woe." "Peubuet na, mak?" "Li usalli, lôn jak seumayang, nak. Tapi lôn mita seumayang beumalam nyang leupie that-that, sang-sang putôh urat teuh, kareuna maken brat rintangan bak ibadat, maken brat pahala, nak." Pakon seumayang geupeugah, "Mak, aneuk yue seumayang di rumoh." Pakon? Seumayang nyan paspor di saat kita mau ke luar negeri alam kubur. Ingat, ingat beugét. Ureueng neujak u Malaysia hana paspor, ipuwoe keuneuk. Tanyoe jak u alam barzakh hana neumé seumayang, hana paspor, alah han geupeuteubiet lé keunoe. Tapi peue geupeugah malaikat, "Droe hana paspor, droe tidak ada jaminan bahagia di sini." Bék tinggai-tinggai seumayang. Peugah bak aneuk, "Neuk, ho nyang kajak seumayang beuh, nyan paspor ka teubiet luwa nanggroe." Maka di Maryam geupeugah phon seumayang. Peue peugah peusan teurakhir bak aneuk, "Ya bunayya, nak, fa inna tariqa makhufun." Perjalanan di sini sangat mengkhawatirkan. Soe kheun? Orang hebat. Pakon hebat Maryam? Gobnyan peungon Nabi, peungon Aminah bak malam lahé Nabi. Gobnyan muang. Kan orang hebat itu. Tapi peue peugah, "Fa inna tariqa makhuf." Jalan neuk sangat gawat inoe. Persiapkan dirimu, nak. Teuk peubuet. Hanjeuet peubuet keudroe, SMS keu lôn tuan. Lôn bantu. Kiban lom. Lheueh neupatéh sagai, bék neupeubuet, bah kamoe peubuet. Kiban. Sabab ladôm ureueng beu-o teuh nyan sabab hanjeuet tapeubuet. Hana payah peubuet. Gurée-gurée nyoe nyang ka na murit peubuet siat. Nyoe pengumuman nyoe neupeugah bak murit. Peue majlis neupeugah, peugah. Nyoe ada peugah lé Abon mara-mara soe-soe nan. Nyoe pat nomor HP lôn. Soe nyang meuninggai keuluwarga, malam, pajan meuninggai, bunoe, SMS laju. Maklum meuninggai, poh 5 geukubu. Nyan lheueh mugreb, peubuet dua rakaat kirém. Bak ujong, baca seulaweuet 100 goe, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, geulakée Teungku, "Ya Allah, ya Rabbi, neupeutroh pahala keu almarhum atau almarhumah." Peue janji Rasulullah? Lam detik nyan, "Fayab'atsullah min sa'atih." Lam detik nyan, lam saat nyan, Allah kirém alfa malak, 1000 droe malaikat yang akan menangani, jak peungon. Sawa, si A atau si B yang kita niat tadi. Ka muphom mandum. Bék lé. Kiban apa? Bak rakaat pertama, tinggi lé. Alhamdulillah, na manfaat ileumèe. Ya. Alhamdulillah, rakaat pertama, lheueh baca Fatihah, tabaca Qul huwallahu ahad dua goe. Dua. Rakaat kedua tabaca Alhakumut Takasur 10 goe. Hanjeuet lôn Abon, Quran jeuet neubaca, jeuet peuduek Quran ikeue. Hanjeuet lôn Abon, pakon hana lôn meunoe Quran watèe ubeuet, iyue bak gob. Beu-o lôn Abon, ka keusidroe tanyoe. Ka kiban lôn tapeugah lé. Bukan, kabeh, nyan ka kabeh cara, tajok bak teungku pih bèk. Dan lôn peugah bak ureueng nyoe, hanjeuet cok seudeukah. Nyan kiban lom. Meupiké nyoe teungku geupreh seudeukah hana, dua rakaat hana payah hari. Nyoe ka jeulaih, seb jeulaih. Putra lom. Seulaweuet minimal satu kali, paling niet. Maksimal lebih banyak lebih baik. Neubaca 100 goe. Seulaweuet nyoe mantong. Ka. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Baca seulaweuet. Di luwa. Nyan lakée bak Tuhan. Kiban? Seumayang, taseumiyueb manyét antara asa ngon mugreb. Kon, lheueh mugreb. Berarti karena malam. Lheueh seumayang wajéb malam. Lheueh seumayang mugreb. Karena malam phon. Jih uroe phon. Berarti uroe taseumiyueb. Lheueh mugreb, lheueh salat magrib, seumayang dua rakaat. Sengaja seumayang dua rakaat, sunat karena Allah Taala. Alhamdulillah. Ilôn na ureueng seumayang dua droe mantong ka seunang lôn. Tanda ada manfaat ilmu ini. Terima kasih, terima kasih that. Dan nyang hana muphom nyoe, teuntayong bak gurée-gurée, semoga beugét dan teumayong bak ulôn. Bék teumayong, "Abui roh hana beutôi surah," bék, bék meunan. Ka hék hari tadong hana beutôi. Bék meunan. Ka meunan? Nyoe nomor ulôn tuan, Abu. Nyoe nomor ulôn tuan. Nomor WA pun nyoe, nomor SMS pun nyan. Mam, ngon peue tapakai? Neupakai SMS mantong. Karena ulôn tuan mé moto keudroe. Jadi meunyoe WA payah that. Ya. Kabeh ka seb. Jinoe, dak tui seumayang nyang hana lé, seumayang meunyoe mantong, ka meunan, seumayang, lheueh nyan tabaca seulaweuet. Nyan meunyoe kabeh, sang kabeh. Eunteuk umi, abu, meunyoe na peureulée ata malam nyoe, bah seulaweuet dan segala-gala nyang lôn tanyong nyoe ada berkenan di hati ingin neubertanya, silahkan keu neubertanya bak HP ulôn tuan. Insya Allah, meunyoe lôn kalon, teutap ulôn tuan balah. Bék neutelepon. Bék. SMS mantong teutap, meunyoe WA bék, pakon nyoe HP WA i rumoh. Kadang singoh barô taeu. Ka kan? Jadi, inoe mantong, semoga pertemuan malam ini bukan yang terakhir. Suatu saat nanti Allah akan mempertemukan kita kembali dalam halqah ilmu atau halqah salawat. Lôn berpesan pada mi mak abu-abu sekalian, bék neupeujiôh droe ngon Nabi. Bék. Dan nyoe hana ikheun lé gob ria, hana. Neubloe ju nyoe saboh, meurakapue jeuet buet, meurakapue jeuet. Neumeukat sira teumeukat. Phon peugah Nabi, soe nyang seulaweuet keu lôn 1000 ya, tieb-tieb uroe lam yamut, jih hanjeuet maté ilée ya, hatta yubasysyara bil jannah, sehingga geupeuleumah ilée pat istana dalam syurga, barô jeuet teupet mata. Nyan soe nyang seulaweuet 1000 ya. Neucok aju, 1000 nyan seulaweuet nyang paneuk mantong. Bék sijeuem ka lheueh, 23 jeuem teuk ka jeuet tapeubuet laén. Syarat, bék neumeuupat, bék dengki keu gob, bék sombong, nyak bék reuloh pahala nyan. Inoe mantong nyang perlu lôn tuan sampaikan dan nyang jeuet lôn tuan sampaikan, seandai tidak berkenan, hana paih, terasa hana mangat, lôn juga manusia biasa. Selamat ulang tahun Tastafi yang kedua. Semoga pengajian tetap terlaksana. Mi dan ayah makin toe ngon kubu, makin jak beuet. Makin toe ngon kubu, makin meuseulaweuet, supaya saat trok keudeh makanan teungoh tersedia pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.